Nan a saka nan konklushon a base di nan propio interpretashon i no tabata interesá mas den e bèrdat. Tabata tin un reunion ku a wòrdu yamá den komishon ku e fundashon Stichting Sportsubsidie Aruba pa duna mas informashon, pero esei tambe nan a kanselá. Pues, bo ta weta ku kinana e úniko intenshon ku nan tabata tin ta pa pasa e moshon di deskonfiansa i pa manda e minister kas. Bo por puntra bo mes ora un minister ta demisionario kaba, ora gobernador a pidié pa e keda atendé ku e asuntunan koriente, anto asina mes bo ta disidí ku bo ta yam'é pa bo dun'é un moshon di deskonfiansa si bo ta hasiendo lo korekto konstitushonalmente. Ora ku e reunion a kuminsá, Minister Endy Croes a duna un splikashon amplio di kiko tur a pasa den e kaso di korupshon di Stichting Sportsubsidie Aruba i manera nos di Gabinete Wever-Croes Uno i dos, i Partido Movimento Electoral di Pueblo semper a bisa ku si un hende kometé un kiebro di integridat, kometé algo fout, e tin ku karga su responsabilidat, ni kon serka e persona ta. I esaki ta algo ku ta solamente Partido Movimento Electoral di Pueblo por bisa. Ningun otro partido por bisa esei pasobra nos a weita ehèmpelnan bibo asta den nos partner Raiz ku ora yega hopi serka di nan regla di integridat no a konta. Nos ta kòrda e minister Ursell Arends ku su bòter di serbes tras di stür laga sita un empleado públiko. Nos ta kòrda e nombrashon di señor Nuboer na Arubus kontra tur prinsipio di bon gobernashon, pero paso ta hende serka di nan, integridat no ta konta. Pero pa nos di mep, semper integridat ta na promé lugá. I nos a bisa ni kon serka e persona ta di nos, nos tin ku tuma akshon i e persona tin ku karga su responsabilidat. I eksaktamente esei Endy Croes a hasi. Manera ku el a haya sa, el a tuma akshon, el a entregá un keho, promé el a laga investigá, dja el a entregá un keho i awor aki nan e investigashon ta den man di Ministerio Públiko ku a konfirmá ku nan ta investigando e kaso ainda i ku Endy Croes no ta sospechoso di e kaso akinan.